После Нового года вас. Мирон. Да, вот, Мирошка, это тебе. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәыҷқәа ироуз аҳамҭақәа акыраамҭа иззыԥшыз ҳамҭақәоуп. Дара мызкы ҩныҵҟала асалам шәҟәы рыҩуан Аҵаа Баба ду иахь. Ақьаад ианырҵаз инақәыршәаны иахьа ргәазыҳәарақәа наӡеит. Арԥхагақәа, ашәҵатәы, ашьаҵатәы, ахәыҷы ихшыҩ иаззырҳауа ахәмаргақәа, астолқәеи асқамқәеи ҳәа ахкы рацәала ҳамҭақәа рзыԥшуп агәыҳалалратә фонд Кьараз анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа дара ассир ирзаҩызоуп. Зыхәба Чалмаз рҭаацәараҿы ирызҳауеит хҩык ахшара. Сариа хәыҷ лакәзар лгәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшын асалам шәҟәаҿы Аҵаа Баба ду изанылҵаз аҳамҭа. Сара иахьа ҳамҭас исоуит аимакқәа, убас аигрушкақәа. Сара асалам шәҟәы сыҩит Аҵаа Баба ду изыҳәан. Сара иананысҵоз ианбасырҭо ҳәа сыԥшын. Аҭаацәа рзы ианакәызаалак рыхшара рыччаԥшь еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам. Акциа ассир ҳамҭас рхәыҷқәа ргәазыҳәарақәа нанагӡоит, иаргәырӷьоит. Ҳара ҳзы афонд Кьараз иҟанаҵо ацхыраара даара акраҵанакуеит, рҳәоит аҭаацәа. Иҭабуп идуӡӡаны, аџьабаа шәҳарбеит, ауадаҩ шәалаҳҵеит, ахәыҷқәа шәыргәырӷьеит, даараӡа, даараӡа, ҳазҭало ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит, агәырӷьара шәыцзаат есымша. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит зегьы, Кьаразгьы, афондгьы, аҳамҭа хәыҷқәа даара ишәыргәырӷьеит, ргәаҳәара нашәыгӡеит. Акциа хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа зыгәра рго ассир анагӡара. Иара уи адагьы ирацәоуп афонд Кьараз иаанахәо егьырҭ зда ԥсыхәа ыҟам амаҭәарқәагьы. Ари акциа аиҿкаараҿы еснагь адгылара арҭоит амобилтә еилахәыра Аҟәафон. На сумму в 50 тысяч рублей мы приобрели тёплые пледы, которые мы передадим в те семьи, в основном, где есть новорожденные маленькие дети. Также мы приобрели 40 обогревателей на сумму 105 тысяч рублей. Тоже они будут переданы в те семьи, где есть маленькие дети, потому что им проще замёрзнуть, да, потому что зима холодная, и в этих семьях дома не очень благоприятные условия. А на остальные средства мы приобрели подарки. Подарки в этом году мы тоже сделали упор, чтобы дети не просто могли играть, чтобы они могли развиваться. Амобилтә еилахәыра Аҟәафон сынтәа 400 000 мааҭ инареиҳаны рыхә арԥхагақәеи ахәмаргақәеи аархәеит. Ашықәс ҿыц есымша иацҵароуп агәалаҟазаара бзиа, убри азыҳәан ҳара ҳакомпаниа иаӡбеит дара Кьаразаа ацхыраара зырҭо ахәыҷқәа ргәаҳәара наҳагӡарц. Ҳтәыла ақыҭақәеи араионқәеи рҿы Кьаразаа зхылаԥшуа ахәыҷқәа рзы аҳамҭақәа аахәаны ишьҭоуп. Ашықәс ҿыц ҟалаанӡа дасу иҳамҭа иҭахоит, иазгәаҭатәуп урҭ раахәараҿы ацхыраара шыҟарҵаз ҳтәыла ауааԥсырагьы. Агәыҳалалратә фонд Кьараз аиҳабы Кама Гәыԥиаԥҳа излалҳәаз ала, ԥхынҷкәын 29 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә-театри аурыс драматә-театри рахь ҭаацәацыԥхьаӡа ахәыҷқәа ӡәаӡәа рзы ихианы абилеҭқәа шьҭоуп. Убри аҽны дасу иҳамҭа инапаҿы иадыркуеит. Иара убас гәыԥҩык ахәыҷқәа ҳа ҳҭнықалақь аԥсаӡ хадаҿы еиуеиԥшым аттракционқәеи ахәмаррақәеи рахь иаарыԥхьоит. Ҽанбзиала шәнеиа! Дениза Геркиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.